Šalom, hem dobrodošlo henjanko vjeravta Izrael. Jevrijsko fraza se označini volino Izrael. Na dinamen da kačuvea menca naredna 30 minuća, dok o učitelju dr. Baruch si kajde vleso lafi. O dr. Baruch glavno profesori Kozera Avram institut ko nalazini peki Izrael. Iako sao predavanja si kazeki englesko čiv, o dr. Baruch srećno te šaja neltuminđe kala predavanja prevedi meki romaničiv. Molinajetu te zaprati neam, ko Facebookem, ko YouTube, da bi šaj više dženete šunene de vlesro lafi, kova čitinipe oti izvorno hebrejsko hem grčko čiv. Now we know that we are saved. Amen džana da njam spasime kroz i blagodat, kroz i vera na oto delja. O zakoni nikada na nedin dosar instrumenti za spasenje, a haće i biblijsko istina koja nas štite izbegavine. Kad prouči naja o lile jevrenđe, sarsučeraja kana, najbolje način te razumina koj o Mesija, hem so čerđa, hem so se dva čerđa, to značini svoji primjena olese o to služba, a da vakedi ispravno razuminaju zakonije Mojsijasor. A dva dela men temelj, dela men dja paradigma te razuminaje istin. A meka nastavinav kaj ja čeljam prošlo kurko, leti Biblija hen dik mancar i knjiga jevrejenđe njato šero. A kad te ov nešto si kaj. Si kajamđe sose i si potreba te merelo Mesija. Hem sose le sororat but važno. I si jek but penđar do biblijsko učitelji, a ovna čuvela te naznačini o važnost o torat. Ov čuvelo o važnost samo o prolesru smrte Mesijasru. Da li o smrt važno oja, ali isto džehario rat so čordilo. Ova čeri sarko hram, ko vreme kad i žrtva i nele dindija, te i nele je sar masakr krvav. Sa god hi nele mesara. Na, a ka vama nušna džanel, s ova čeri Biblija ano knjige o to zakoni. I prvo, i dujto, i trito, štarto, i panšto. Knjiga je Mojsijasiri, da mu dariba životinjen hinele veoma pažljivo proces. Na hinele krvavo sar godo rat prskini svugde, da li činde je životinjen činde, ali veoma pažljivo. I o rat hinele čedime, ko ver lafija era tea čerđape ko veoma precizno ponašanje. Hema da vasar su hinele prikladno sar deo službe. Iako vačeraja da samo o meriba o smrt bitno, onda pogrešno razumine i Tora. Jer i ne o životinjama morandilo te merel, sar posljedica, jer i si poveznica maškaro greh hemo smrt, amen zbog o greh mera i kroz o greh alo o smrt kipuv, ala men mangajte di kao otkupljenje, a kroz o rat so čorela peavela otkupljenje. Ako tu šune neka skova džaharva čeri nešto ne biblijski, a te na ne kao bitnost, a notečnost Mesijasoru, na ne dva tačno, jer i si sila je Mesijaseno rata dva i temelj, i dva i prikladno i ko pravo način, ko pravo tan, so se dva čerava, jer i si but manušako lava čerena nešto pomenđeo to ti godi, nego te osigurinen, da li je da vas osikavena biblijski jasno, hem tačno. Je da lese, vačeraja da lestari, vačerđaman gleder nekoliko kurčeda, Ješua ked uskrstinđa, ova čerđazaki Marije Magdalena, ma pipinma jer pana nađejun, korome da deste. A posle penđaje Tomase, pipinma čuv, te vas ta majko rane i dik na njum duh, nego i njum manuši. Pa so kad te promeni džape, pa da dželou pre ko adava istinsko hram ko nebo. Pa so čerđa dari, pa da će so čerđa plera te jedvava čeri knjiga jevrejenđe olil, da ov dinđa dava te bio grešna manuša, o velen večno te živi nenano carstvo de vlesor. A dava rad hinele vitalno, i da vajnele deo to proces. A so se očerava dva, pa dik pale manca,
oj njato šero, i kad i kasova čerđamem završin džam prošlo kurko, obišu duj to stih vačeri. A premalo zakoni skoro sa čistini pe rateja. Znači premalo zakoni, o rat je dva elemenat, kovaj neophodno aspekt, tebi pročistini pe očistini pe. Tebi dela pe neka se neso se nevo status, sem nevo stanje, i je dva prihvati me to develi i šajo lestar to vel prihvati me. Ako misli ne da završi mesa i tora i da na nola važnost, ma proučila na nevažno, pa a teče rea teološko greška. Pale, skoro sa čistini perateja premalo zakoni. I bizo čoriba era tesoro, buti važno na samo smrt, nego čoriba era tesoro, na ne je kad te koristini lafi oprostiba ili otpustiba. Jer ništa na ne po bitno da lestar, nego te lelpe o greh, a samo sa smrtna ne dovoljno, nego i o rat i bitno se očvrdilo. Pre neko zom maseki, nemen važno prazniko Pasha, i na ne dva slučajno da o Mesija muloki Pasha, i Pasha povezi me sa smrt, i Pasha i a da vaj praznik od otkupljenje, kedi kaja i dujto knjiga je Mojsijasor, i di kaja da obakrovalj andil temerel, a o anđeo ked na kino, ovdi kja kaj ovna diklja o mrtvo telo bakroresoro, nego rodinđao rat. Pa da lese, ked neko vačeri o rat na ne važno, odvaj metafora za smrt, a dija osoba pogrešno ked si kadava, jer na džaneli paradigma o to lafije de vlesoro, tebi tumačineo nevo zavet, hem te razumi neo delo osobakoru kovaj o Mesija Ješua. I kad i kad dalje obišu trito stih sova čeri, sar povezi me. A da lese valjani je da va lafi valjani vačeri neophodnost. A da lese valjani o predmetije sa veji čerde premali slika o to nebeska stvarija. A da vaj primjer je, znači premali slika, kala stvarija denamen perspektiva sose, a da lese so dala stvarija ko nebo, valjanite čisti nempe, koje sav ko način, ali očačikane nebeska stvarija valjanite čisti nempe sa pošu kar žrtvencar. Pa sostar kad te radini obožavanje, kad vačeraju to otkupljenje, o Mesiji ovi otkupitelj, a men nikad naštite preceni na o važnost o to dva lafi otkupljenje hem otkupitelj, samo kad razuminaju otkupljenje, kad razumina kojo Mesija hem sočir džamenđe, hem sar amen valjanite reaguj na koja da bi ovaja ugodna je da vlese. Je da lese kad te delame na dva pogled veždikljam, prošlo kurko, kad pominđam o idujto knjige Mojsijasiri bišu štarto šeroko te vačeri caro Mojsije leja o pani, leja o rat i aver stvarija i sar prskinđa i knjiga heme manušen. Isto je džaharke čitinaja no lile de vlese da ovke džerdinđani svetinja, a vaša je ti ka i štarto knjige Mojsijasrev tato šero, džerdinđani svetinja, i o rat po škropinđa sada la stvarija kola i nele Andre predujtrin kurčeva čerđamo to kovčeg saveza i manora, hemo astalije marencar, hemo žrtveniko za komio miris je sada vapi pinđara teja, da bi ovena posveti me pravilno za slavljenje, to jest da obožavanje. I so večeram džiolile de vlesoro, da ko isto da va način, da la elemenčajmo, da la čare, ano pravo, istinito hram, isto vajan džalenđe da va proces. Ali o rat bakrengro, buznjengro i grumnjengro, ona hinele dovoljna vačeri olil. Penela olenđe valjanđa pošukar žrtva. I so hinele o ishoda da leste, pa ajde ti kao bišu štarto stih.
a da lese so Hrist na džerdinđa ani svetinja, sa vičer diva stencar, premali slika, oti oko ja soiča čikani, ano nebo, nego ano nebo. A kad te penela da kavaj kopije, oto prava sudovja, čare, jedvara kaja, ani ja zgrada koja i ne predu iljade Beršanu Jerusalim, a dvaj saj ne kopije, setinen tu men so penela Olafije de Vlesru, dao Mojsijaseva čerdote čerel sada la stvarja, zapravo averačer dolen, ali je Mojsijasedin dot krivenje, a dvaj sar obrazac, sar primer, oto oko lestar sodikljako nebo. I ova kateva čeri da kala stvarja no hram kolaj čerde, vastencar oni nele kopije o to prava. Ali uko vas odikaja kateda oko laso i ko nebo, i adalese so i on ko nebo, a kana vačeri o to Mesija Ješua, da manifestuje inđape ili predstavi inđape anglodevel umesto amenđi. Ova lo te pročistini, a da la stvarje. I načilo samo no Jerusalim, nego djelo probinđape ko nebo, ko carstvo je nebosoro. I ova lo anglo dživdodevel. Lesiri paradigma na samo kipuv, nego preka i nele pravo obožavanje. I od veldin džamen sposobnosti obožavina je devle, a samo i tora delamen obrazac. I je dava u stvari olil jevrenđe si kajamen dikenu bišu pan što stikso penel. Ovna džerdin džadari te anel pes sar žrtva but puti. Sar so prvosvešteniko svako berš džerdini averesere rate. Znači, kad teva čeri su kozomi važno, jer akovna i nele po superiorno obi više puti vajente del te džerdini saro prvosveštenici, svako berš ponovo i ponovo sa orat averengor. Ako Mesijana i nele bolje od to prvosveštenici, koja in kola i nele od to levitsko pleme, od to čere aronesoro, ako ovi nele samo pa na jek svešteniko ko dva redo, leseri služba bi vela nedovoljno, jer premalo zakoni moralo bi te čerenale svako berš. I primjena od to prvosvešteniko samo važinđa za jek berš, a ni budućnost. Je da lese u Mesije bivajente džardini ponovo i ponovo, ali upravo kad te penela da kavana ne slučaj, jer kad te i neko pobaro da lestar, a koja dava penela tej ađahar višušovto stih, onda ohristvaljen džate patini ne but puti taro čeriba esvetosor sosedava, nego akana omoto džape ko kraj evremesoro. Iakava lafi te anelpe sa džio savršenstvu, ala kana jekvar čerđadava ko krao otokava doba i kad sadava vela ko savršenstvo, a značini da kad te si primjeno to carstvo je devleso, kava dva vačeri. I dikeno bišo to stig penela, te je džahar onda ohristvaljen džate patini, ali ova lo tebi čerel kraj evremesor. Ova lo znači kokava svetosa je k svrha. Te žrtvu inipe, jekvar, sose jekvar, pa da so i dovoljno. Te cidelo greh jekvar. Ovo anđa savršenstvo, anđa zauvek otkupljenje. I akavana vajanite po novini pesara vera prvosveštenici, ovi po uzvisi me svešteniku. Ali oko vas osiklijam, ano lile jevrenđe, ono je tato šero, a davaj samo kjed razuminaja o levitsko sveštenstvo, hem o zakonikova delen vlast lenđeki pozicije, hem samo kjed ikaje mesijas rodelo, hem lesoro zakoni, pa lesoro zakoni dvaju evanđelj. I kanaman gavate džapa lal, hem tova pažljiva, o mesija penela, ako čere nam le zapovestija, ova čerio to dež zapovestija.
ali ovdela men sila hem usmerenje to Duh Sveti, da bi šajte izvršinale. Okolako lapirena no Duh Sveti, on ispuni me sa pravednost o to zakoni. Nao slovo, nego i svrha, o duh, o to zakon je dva vačerijano, Rimljanenđe olilev tato šero, ali samo kad razuminaje o zakoni, kao vanu mogućnost te cenina i te reagujna pravilno, da sa okovao Mesija sočerđa dovoljno da bi amenđe činela večno spasenje. A da lese ko krao o to vreme, o pes dinđasar žrtva jekvar, te cidel o grehija jekvar za uvek. A da lese pokažin džape, diken obišev tato stih. Obišev tato stih večeri, o to jek veoma bitno istina. A ja istina je da i si sudo sa boa vela. Često omanoša namagena te proučine, namagena te šuneno poruke i namagena o činjenice te diken da vela sudnjo dive. Je dva jako glupo sučerena, jer adles so tu na misine i na džane buta da lestar i namagena te šune ništa da lestar, a da vanaci dela i realnost o to da vadi vekova vela. Primetin so penela je davaj obećanje de vlesoru. Ova čerija da lestar koji je veoma jako jezik, oštro. Hemsar soj emanušenđe. Znači, a davaj din do, odredi me. A dva vačeri sar obećanje, ova čerija odredin džadava. Sar so emanušenđe odredi me. Sa emanušenđe, svakone manušese, odredi me za saumanu šaso, pa jekvar temeren. Jekvar mora temeren. I a dva jekvar za uvek pominava dva lafi, a dva lafi znači sole večna posledice. A sosa kava lafija kad te koristime kava unikatno lafi, pa a da lese so magela te razumina da osudo desinipe i da vas sudo i sole večno posledica. A sa vijed ja večno posledica, pa veruj nava da jeko to najbolje način kaj šajte razumina dla posledice večna, a da vaj i knjiga Daniele Sirije odešu dujto šero, ko te vačeri o to vaskrsenje. A te penela svako. I me pučava je manušen, da li sa rekovem vaskrsimo penela? Na, samo vernici. Na, dva i lažno učili. Sa rekovem vaskrsni me, isto so sa reka meren. A o vaskrsenje ka anelen ko suduje de vlesor. Aha će so otkrinio Danilu. Isto istina šajte di kelpi koja verat hanano lile de vlesor. I osoba merela i onda i si sudo. Ili kao ven prihvati me ili odbaci me. A sova čerio Daniel, ano de šuduj to šero, ophenela da kovel vaskrsenje neka se za večnost, a sramota hem osuda kao vel neka se avres, neka se večni život, a sudo palo vaskrsenje ka motoj kajka provedi netli večnost. A da vas sudo vačeri samo to jek stvar. A da va navačerajo to sudo za kodelja, dva ver stvaro, je dva kade sinipe, ali kava momenti vačerijo to kriterijum kovaj averčani. A kava sudo kovel bazirime samo o projekt stvaro. A da vaj sočer džan sa istina o to Mesija. Da li prihvatin džan li se otkupljenje? Da li pravilno razumim džan prihvatin džan očoribale sreda tesoro, sar elementi za tlo otkupljenje, za ko prostiba cidiba čistiba tle grehija. Tebi odevel priminitu i vičinitu prihvati me. Na samo da njan prihvati me, nego ovka di keltu sar pravedno lesere je kebi handeča vesoro. Čavo je de vlesoro Mesija Ješua. Sose, jer ko isto način kada opro Mesija čučeo grehija, čučepeo grehija kad visi mej visin džako krsto, i leseri tad pravednog
Pravednost čutija menđe dva momenti kad verujem džam. Ovna di kjalamari grešnost, a dva saplati meko krsto, završi me da lea. Nestanin dža, saro lilsova čeri lelo mendar. A oko vaso a čola pa so a čola. A čolo ko vaso de velčuča opramende sar besplatno daro, a dva i pravednost lesereča vesiri. Kada vas sudo kade sini povkadi kjele vernikonen sar pravedna, je da lese očigledno da kova prihvati me. A kad te kolil penela dikeno bi ševtato stih penela džehar. Hem sar soje manušenđe, odredi me jekvrte meren, a onda te i kljonko sudo je devlesor. O sudo je realno. Ma mislim da sa rekoven spasi me da i ljubave devlesiri dvorka moćnu i da leso proštenje dvorka kovel baro, da ko krao, sa rekoven spasi me, a da vaj pogrešno učej. A dva nela protivo krstva čeri. Na, a kad te jasno penela olaf i da odrom so legari ko večni životi ovi usko i paro i hariđe nera kjenle. So se padle se so valjani dečio vera. Valjani te veru i na, te prihvati nano poniznost, a Mariji potreba za da vlesro oproštenje. I te veru i na, da jek način samo, a da vam moguće kroz krsto. A vas načini, mehi njum našal do, dobro ka lošno do mesije valjanđate merel dija strašno smrt ko krsto zbog maje. Oja, ako mene i njum spremno te ponizi nama i te složi nama dale, onda me kva odbaci me, jer me odbacin džum ede vlesi blagodat, ede vlesiri briga so obezbedin dža maje, prihvatin džalni tu odvel so obezbedin dža. Daliko poniznost priznani ne, da tlo greh rodela o mesija te merel strašno smrte patinija dva raspeće, dlesi da bi tučeo vela oprosti me. Pa na jekvaru bi ševtato stig penela hem sar soj emanušenđe, odredi me jekvar te meren, a onda te i kljon ko sudo. Bišov toto stih isto džharhemo Hrist hinele andosar žrtva samo jekvar te legario grehija butengere. Na samo kad te dao grehija butenđe, nego penela prinesin džape, je kad te koristini fraza telel, te legari, te cidela mendar, i a kad te i slika kovao stihovi magenate denamen, a da vaj dao greh perajamen, i dva jekteretu pramende, ali kad priminaje dva besplatno daros očerlo mesija, ovlele amendar, vas dele amendar. I arakaja, ano dujto deo bišov toto stih, da o mesija, alo prvo puti akava velahem palo dujto puti, znači prvo puti alo te sredini o grehija, a dujto puti, ali nazbog o grehija, nego te anel spasenje, znači od dujto puti na više na rešini sa greha, dva nakačelo ponovo. O kavel dujto puti te anel spasenje, okolenđe, kola željno ađičerenale. Ko kad i kjel, okola so ađičerenale. So ađičerenale sro spasenje. Te počavto mi je pitanje. Da li tu ađičerea lesoro dolazak? Da li iskreno veruj ne da ov avela palal? I da tu kad i kole, ako još uvek kinjan živdo, ako već muljan, onda ko veko nebo olea i kad kao vel palal, tu ka veo olea. Jer penela da ova vela sa ple sveci, sa nebesko vojska lesere sveci. Ova vela i na vela zbog posledice od tog greha, dva završi me, ova vela za spasenje, kva mangavate dike. Kada dva lafi spasenje, ano jevrejsko čib koristi nipe, a dva išua, a ona visus ješua, znači ješua, znači o Isus dela spasenje. Ali dikaja, kozoma da la lafija du i paše isto koreno, ista slovija, samo aver konstrukcija gramatički.
I kad godo termin spasenje pomime anulile devlesoro, valjani bi te razmisline o to carstvo je devlesoro. Kad pisini do ova vela dujto puti, na zbog o greh, nego zbog o spasenje vačeri o to ishodala esere delostar, na samo proštenje grehjengoru, nego sose magjato proštine o grehija, a da bi tu ovea lese ano večno carstvo. Dik oproštenje i sole svrha, a dija svrha uvek i sola primjena o to carstvo devlesoru. Ako piraja sa oznanje dajem dje oprostime kroz devleser i blagodat, soka nela dva menđeno životi, pa kanel je ponašanje kovaj premalo carstvo devlesoru. Jer mangajet je živi nasar građanja je carstvo star. Jer tad pokažinaja i istina o to carstvo i kova svedoci, svedočanstvo, o ti realnost o to carstvo, te pučavtu. Kad o manušadi kenatut, kad i kenatlo životi, kad i keno odluke sočere odluke, kolale garena kodelja, dali di kena posvećenje tučeno životi za ko carstvo devlesro. Ili na ne ništa baš dobro ka važno u vezi tutar. Jer ano nekozom kurče kad i kaket kađanu dešujekto šero jevreng džeolil, kad i kad celo listo o to manuša, kolahi nele, a da vas svedočanstva verčani živim dže i nele stranci kokva sveto, jer razumim dže pumaro nebesko poziv, a dva realnost o to carstvo kova reflektuin džape lenđeno životi. Da li tlo životi reflektuini o carstvu? Da li tu inja neko kova pokažini biblijsko istina, da tu i situ, a da vas željano tlo životi? Ako tu istinski razumi ne kojo mesije, i soče jer dža tuče, tu ka živi ne radikalno averčani, jer tlo celo perspektiva ti svrha, tlo razmišljanje ka ovel potpuno ko način ko vaka ovel složime edevleja. Da li to život je reflektuini i činjenica da tu složi neatu edevle ili da konstantno moli neatu edevle se tečeral tli volja zbog bilo savo razlog na njan interesu i meni lesiri volja, a da vajek sramno pozicije. Ajde to vaki molitva i te rodale esri volja, lesri istina, te bi šajto veleme nad ja pravedno želja te pirano poslušnost, je vaka čuav naznaka, te pira ano poslušnost. Spasi menjam kroz i milost, ali te pira poslušno ki istina je devlese. Pa na jekvar, mo vreme istekne džađija verkur koka džerdinaja jevrenđe olil deštošero. Na dinamen da sviđen džapećeja kava predavanje ko vaša i nete šune. Volinaja tu te podeli nelea verencar, sar bišaj više dženete primineno blagoslove devlese u to lafi. Isto džahar mulinaja tu te zaprati nejakava YouTube kanali, hem te pridruži netu nam dže svaku kurko duj puti kad i kljono emisije o to predavanje to doktor Baruh. Prevedinena te razna knjige kulasika venemene devlese o ti istina, hem lese o ti volja. Veruj naja da koven blagoslovi me i da sa reo kola kaseka podelimen takođe ka priminene devlestar blagoslovije. Džije ver puti, šalom o to Izrael.